Ang to bui hai kunu susikito buddhijibi ba ang kaisa respected honorable society o ya, ang kaisa chukya chaya jat no. Hai phano norok phaikha ba. Obo swngmani kokno ang je mansak ani concept ba ani uansukmungo tongmani ang norokni media ni bisingtwi ani dopharokni bagwi je mansak ang, ang bo khoroksa o hani bwsa Tiprasa wngwi achai phaikha ba. Ani social duty hisabe ani Tiprasa problem, ani problem hinwi ang khajongwi no ang bo tini omo hai khe norok bai oro kok sana bagwi ang chaitogwi tongo. Ang bektigoto ani tamo tong tamo kwrwi abono ang sanaiya. Dophani kok sanai kaito belai khabo khambo chini bisingo chwng thansa wngya hinwi samani abo kok bo thansa wngo. Wngphano chini main issue, ang abono 2000 ni yagulo human rights rok kwbangma achuk laio. Human rights organization, jesa organization pha khlaikha. Abo just example bagwi sao, human rights no ang bo khaimaya, touch khaimaya. Chwng jesa phano kaisa chini logically, lawfully, scientifically, statistically, chini boro violation wngkha, boro tamo wngkha, abono twi chwng uansukya. Chini khe tamo kisa khaino ticket, election bwchanani, MLA chanani, sir nungjaknani, montri manani, tei omo hai khe development khaina kok mangsa uansugo. Ani uansukma khai abo bo kwbang phelaijak. Ang uansugwi naikha dophani 14 bosoro ang 80 sono dangao ang 5.5 mas jelo tongo aphuru. Aphuru wanjwi rok ano bengai swngo. Jeler biboron liktai sini hwnwi. A bengai jago. Aphuru bujakmani hal hai kwrwngno abo tabuk nono sinari phunuk maliya. Ishwar sai mano bebakno. Hai phano ani kaisa kha khamani hinkhe ang naising tongmani no raja proja jab ekatha hoga, hamare mang moksad pura hoga. 1996 o ang o kok samani, jokhon chini je Pradyut jini buma tei bupha borok tongo aphuru ano jokhon Rajbari o tongnani bagwi nokthai rikha, bo nok rikha, tabuk Golap Bagan hinwi tongmani. Garo ang 2.5 bosor borok ano tonikha, freely no. Chama nwngmale kintu ani own puisa bai no. Tini buma bo kwthang tongkho, bini thani 500 taka phano namani to tong sungwi naidi. Hai phano ang je puisa no hamjakya baksa baksa sao, khoroksa bukhuk bo ang kaisa comment nukha. Bole puisa no hamjakya, kotre bo saka. Baksa baksa saka Khumulwng no ani scandal no bo saka. Ang aborok swbai sao. Tang hwnkhe ano Khumulwng tongphuru press nanani bagwi chini thwi thanai borom gwnang Debrata no kwbangma local bororok jekha bono ri sriya. Even thwi thanai tabuk je chini bolongo tongnai chini takhuk dophani bagwi choba khai tongnai Biswa Mohan ani bondhuni bwta. Bo porjonto nwng tumung ang bai mo partnership agreement khai sikai ang tabukno nini birude joto obhijukto amani ang isai khimano. Ang tabukno Biswa Mohan no sawi chithi swi torkha kai bo joto control wngkha hwnwi saka. Hwnkhe ang saka rail singya kho, machine se sokpaiya kho, machine se a somoyo Guwahati se sokpaiya kho, a somoyo Tamil ni sokpai mano Pusar company. Hwnkhe amo hai rok. Hwnkhe tini chwng o Tiprasa je jwngjal dara bahik mani obo kunu wanjwi rok dus kwrwi oro. Ang nai naikha oro wanjwi rok dus kwrwi. Samni dus wngkha chini chetona bihin chwng. Chetona bihin ba wngkha uansukmung kwrwi movement khlailaio. Hwnkhe sak bai sak kotor seklaiwi ticket maya hwnkhe party kwtal kwtal khlaio. Tai bini kunu uddesho kwrwi. Hwnkhe nang nungya dabi daba khlailaio. Amo hai khe dara bahik. Tini chwng nai, jodi sai thangkha kai, gono rajtontro jora bo chwng susason mankha hinwi jodi kebo sai tongkha kai, abo bul. Rajtontro bo tinta rajani boi anthani Tripura State Gazette songkolon, 1903 ni simi 1947 jora, 49 jora, aro tin rajani rajsason chalokma jaga tongo. Chini borok oro Rajbari o prasasonni bagwi 99% no Hindu wanjwi. Thuruksa masa kwrwi, chini borok bo 99 mane 1% tongo. Phiya ba sipai sengkrak hwnkhe chini borok no kami kami ni jekha phano forcefully tubui pasta battalion tongo. Tripura Rifle khai abo khai tabuk army hima hai ta. Tei aboni pore tongo garrison, Bir Bikram Legion, aboni pore tongo wngkha Roksi Bahini, hwnkhe tei abo hai khe pasta battalion tongo, abo boyo tongo. Hwnkhe ang tabuk sanai mankhai, chwng Law bihin, without lawless, logicless, tai statistical, orthat porisongkhan Bangla bai, ba je gonotontro ni asol theory method wngkha kai, kaisa single voters ni bagwi se fail wngwi thango hwnkhe, hwnkhe chini Tiprasa o rok je andolon khai tongmani tamo khai tong hwnkhe chwng abono follow up khlaiya. Tripura hao Bangla hani phai hwnwi sobsomoi bason rwlaio, phaikha hinwi saka chwng kwma khan sao. Bwswk phaikha sorkari totho no naikha na, naiwi abo hai khe base, document base andolon khainai kwrwi kho. Aboni bagwino chwng dharabahik, mane serially tabuk chwng kusung kusung piri piri mai thako. Bharat bo haman taklai chwng 76 bosor sadhinota andolon khlaikha, onek kisu khlaikha. Hwnkhe chwng tabuk bwswk kirima singsa o chwng tong. Chini khe puila chwng sab saiman, chini bisingo democracy phaikha mano kento nainai mani tabuk simi ya. Democracy mane kento democracy ya. Sason autocracy ba fascist kaidai. O jemon Germany Hitler ni kaidai mang andolon. Agi Dosra Deb tam khlaikha. Je bini kok khnaya hwnkhe kwthangwi hako phopha. GMP ni ang abo hor hamya se kubui no sai bo phaio sai bo thanai, jotodin langma tongsak. GMP Ganamukti Porishod rok Tiprasa sikla rok jebe kwthang hakor phopkha. Kebo jodi no je aphurni komni, aphur komni sa, aphur jono sika andolon ba je koni. Aboni birudhe khaikha kaisa kwthangwi hakor phobo. Ang aphuru boi pori naikha, a jorao kono Hindu wanjwi masa phano phobjakha man kwrwi, bwtharjakha man kwrwi. Abo sabo lead khlai? Abo lead khainai bo Biren Dotto song hai, Kanu Sen Gupta rok. Abo hai kwbangma bumung tongo. Anthani paitha boi tongo. Hingkai main topic abo ya ba. Hingkai tangono reference hai ma phaikha hingkai. Rajtantro hai de gonotontro wngwi chini odhikar no twi chini borokni kunu simung kwrwi. Abo wngwi se chwng ta kwrwk tongo. Paite, paite, paiwi chwng tabuk borok jati hinlai mani borok jati wngwi tongkha. Borok hwnkha khe to ekta human standard no chwng borok hwnkha. Phiya ba tabuk borok hwnkha khe chwng saimano kothor. Kothor saka kotorma phano phatar tikhlai rwkha hwnkhe golite, golite, goli tongo hai chwng khala gononangko Bangla hima hai. Chwng almost decreasing society's numbers, everything. Chwngno bahai khe nakha, ha, chini borok abo saidaman. Saimankha khe tangwi abono twi andolon khairwkya. Ani tini swngmung o jonogonono. Tini Agartala rogo no wngkha gwnang wngkha. Performance zero le kebo kwrwi. Tini Dosra Deb bo kwthang hako phopha andolon khaikha, Dosra Deb kento khomota phaino Tripura o roster point chalu khlaiwi Tiprasa rok kaisa kaisa chaita pasta offer mankha. Ang simi simi wngna hwnthokmani ang swngnaimani khoroksa didimoni bai malai samani wngkha o ano sao. Ani bo aphuru pasta offer mankha ano sao. Ang soita offer mankha aphuru. Mo 1985 ni kok sao ang. Ang soita offer, 86, soita offer mankha ang. Bobono khainai, bobono khaiya saimaliya. Sudu kaisa post simi no RK Nagar o 1 year with stipend khlaiwi 575 basic ni jara chakri khainai rwnai naithok ang samung kubui tong. Abo simi no betikrom tai rok khai 430 taka scale basic pay ni chakri mamang anthani soikha. Master ni kainwi kha ADC ni bai agriculture ni, abo kha ADC ni master bai state ni master ni kainwi soikha. Hingkhe aboni pore agriculture ni mankha, aboni pore Gramin Bank ni mankha, aboni pore ei je posu doctor, amo halai khe thumwi rogwi soita offer ang loge mankha. Ang okon tang sai thaka aphuru Dosra Deb song jokhon Bamfront phaikha, Dosra Deb bo abono rusa chalok khai chini borok je tong kwrwi rokno ribaikha. Aboni bwthaino tini Agartala nok huk wngbaikha, bwsa bwtwi doctor engineer wngbaikha. Tabuk kento obo hai chini condition boja tong. Hingkhe ang abo kaham samaya, jeta bo sujma khlaikha. Kento Congress dirgo 1947 simi Bharat Congress chalogo. Chini borokno emon khlaikha, biporit mukhi ni Bangla hima hai. Opposite o twlangwi communist khlai rwui wanjwi rokno lead khlai tongma Birendra Tosong. Hingkhe chini borokno central birodhi andolon khlai rwui chini borokno a somoyo 88% ya 98%. 98% chini borokni je kota bota maya, 2% chini sohor borno tongnai chakri mano Congress amalo. Jara kami tongnairokni chakri borok sabo tong, koijon tong, chwng lekhai mano Congress amalo. Tak phano record naikha khe sai mano. Backlog chakrini kokrok chwng salaio, onek kisu salaio. Toitho biktik chini borok kwrwi. Sob somoi no readymade manchana naio, o rega rok samung khaima tongtholaima hai. Bwrwi chwrai nukhung hukung masa chakri khainai bihik bonto rega samung khlai puisa ajina muchungo. Chwng kha omo temporary uansukmung, permanent uansukmung kwrwi. Political bo bahaino. Political o chwng tamno Assam o nukha Sixth Schedule. A somoio Tripura Regional Council 63 ni pore 30 ta seat si. A somoio borok chwng refugee phainairokno oro Tripura o rajnoitik adhikar manglak. Refugee no chwng rwkhlai mano ain kwrwi le international law tongo. Hwnkhe Bidhan Sabha seat chwngno 80% mannai dabi khlaikha khai 1972 o purnango rajyo phuru man thangkha. Tabuk ang sanai makha mosi. Recently, chwng Pradyot ji no ang 2 tarik February bini dutala saka, aphuru tabuk MLA Ranjit Debbarma tongo, borom gwnang Sriram Debbarma song tongo, Da Dinesh song tongo, tei kwbangma borok tongo, Sumen Debbarma song tongo, hwnkhe tei student ni borok bo tongo, prai 20-25 jona borok. Ang aro thangwi bo bai prai ghonta khani kok sana sujuk mankha. Ang sakha, Bubagra, ang aphuru bono Bubagra mang hin tongba, Bubagra. O document base chwng social justice movement ma khainai. O document base wngkha khe chwng chini tabuk phano lama tongo. Aino se wansa kirijago, kento nini songkha bai, buddhi gyan ba choba rang puisa o nwng bongan thangna chukliya. Borokno romdi ta 5 kg pathor, chwng khe ta poultry toktwi si. Bongni somaj bai nwng count khainai di. Bongni economics ni je, bongni je per capita, bongni wngkha bai nai di. West Bengal o bo tongo borok, India o bo tongo, tini wngkha bo tongo, Assam o bo tongo, Manipur bo tongo, Mizoram bo tongo, kahin bhi India mein jahan pe jao, wahan pe aap kahin na kahin milega. Man tongo. Aboni bagwi chwng borok bai tang sotrungnai. Borokni ha bo tongo. Bongni rastro bo tongo, rajyo bo tongo. British Bongo, je Bongo bhumi ni bagwi Bongo Janani, Bongo bhumi nomo nomo hinwi je kobita swi thamani. Tini o Bongo bhumi je ohongkar, obhiman, proud feel khai tongmani, gorbito khai tongmani, gorbo khai tongmani. Tini o jati, Bangali jati, British Bongo, jekono parke British o bagwi kwlangthako Bongo, Bongo kono British rule Bengal no. Ba kwlangkha dui tukra wngkha. Chwng kaisa saimano Purbo Pakistan, Pakistan kha, tei kaisa khe chwng Poschim Bongo tabuk. Abo khe Purbo Bongo. Poschim Bongo, o Poschim Bongo khe Purbo Bongo khe thangkha Purbo Pakistan khe. Hingkhe tini borok to o bo kainwi bakjakma bo ayang nar, ayang nar, Hindi bai khe espar uspar, Bangla khe epar upar, chwngna koktwma bwle. Kento Tripura ni territorial areas ba bhukhondo Bangla bai himani, kaisa chwng borok bai gurijak wngwi photafot habwi charidigi borok oro thangnani bagwi phaiwi hapkha bosor por bosor. Habwi 1971 jora borok se songkha porisongkha mangnai khe oro census report ni joto toitho bai twiwi ebong Bharat ni Songbidan ain nai amendment boi poriwi, Songbidan boi poriwi, international law poriwi, joto law no nai naiwi Agreement Act hoite arombo khlai nini joto kisu instrument of accession tai nini merger agreement joto poriwi nai nai mani thumwi rogwi je borok 37 ta ni upor, otho 37 ta Bidhan Sabha net borok no ri rikha, 60 ta o. Tar mane Tripura become a Bangladeshi who came as refugee in Tripura by the caring of Indian government, and they also provided international funds, monetary also, till that now they are enjoying the state administration power also. Hingkhe tabuk o hani bwsarokno siyangmani bagwi borok nai naikha year after years. 71 jora borok singkha, oroni je bhumi putra rok, otha bukung bara rokno, otha o hani bwsarokno study khe naikha borok. Omorok ki protibad khena rwng. Nai naimani rwngliya, sese meso 1967 o TUJ swnamwi ADC sai, Sixth Schedule sai wnglai thangkha ba Ponchom Toposil sangrok phuilai swkang. Fifth Schedule bo 244(1). Hingkhe Sixth Schedule kha 244(2) article. Hingkhe amo hai khe joto ang sai tongmano obo jesi lawyer expert phai, ang to ani thani law boi tong sak sai tini bo ang abono porijak, tini already ang pori paijak. Abono study khai tongo, swi tongo, memorandum swnam tongo. Law provision protective version, chini bai kwbangma songbidhan rikha ST ni sino. Kintu ST ni hawa se Tini phatarni general category phaiwi omo khe dokholo khe khikpa. Aboni kunu kwrwi baksa baksa mono ang kaisa phunukgwn tini. Baksa baksa tam saka je chwng wngkha wngkha, 1971 jorani swkang phainai abo jotono boido wngkha sao. Khajani takhuk bukhukrok. Chini borok abono kaisa belai kheno chini political khai tini. Chwng siya wngmani bagwi chwng aje paje kwrwino bo tongo sibo, tongono bo kwrwi sibo. Eka aboni bagwi chwng tabuk lengwi ma tongo. 1971 je aro jari khaimani tamo saka, chini borok rok khe tam buji tongkha. Aborok chwng tabuk romwi manliya gwja. Hwnkhe aboni bagwino o copy no ang miya bo thep tonmani. Jai hok, ang tei salsa pori khna wano. Aro o matro G L Goel ni kaisa bo joint secretary bo khlaikha. Bangladesh juddo saka je 23 March order wngkha, 24 tarik pore jora phainai rok March 1971 ni pore phainai rok borokno nagorik manjak kha. A kokno thaisa tilai chini borok swkangni phairok khe joto boido wngwi thangkha. Ei, abono. Kintu chini borok da Government of India Act anthani jotono boi tongo, phaidi, pori phaidi, seminar khai phaidi. Ang samani chini Pradyut ji simno dophano phiyokna bagwi bini thani khai joto power no tongo saka. Karon bono ta jonogono hamjago. Keda ang Haridhan Debbarma jesuk kubui saphano ano kha naisle jagwi bwthana tokthana mangsi intention. Iko ang ta recently jokhon naikha ani policy tamo ang INPT join khaimani ang kaisano sorto tongo. Ano saka phai nwng aro khlai phai nwng khe khlai phai. Ang saka ekta sorto, jehetu Tipra Motha o abo accepted wngliya ba, hwnkhe ang assembly seat 86%, 1951 ni census mutabek. Tamung hwnkhe ang proof khai rikha, ei je mo hwnkhe support boi. Asol census ang phunukya kho, mo khe sukmal. Oro o swijak tongo Gayatri Bhattacharjee, Women College ni je kaisa aphuru bo professor, bo boi doctorate khai phuru swikha jotono. Boini bumung tamo? Oro joto nukha. Ang top second o, Refugee Rehabilitation and Its Impact in Tripura's Economy hinwi Gayatri Bhattacharjee swiman boi anthang tongo. Aro tam saka je 1950 ni census, 51 census jora Tripura o bwswk phaikha, oro joto tongo abo. Hwnkhe aphuru chwng phaikha, hwnkhe Tripura 1951 ni census population bwswk tong, abo bo Census of India tongo. Hwnkhe aboni bagwi chini borok ni thani ang tamo boro jaga appeal abedon khaina muchungkha, chwng boi toithono twi poriya. Aboni bagwi chwng tabuk sak bai sak simino hamya chaya khlai, bon dara sisinmo samung dernai. Aboni bisingo eko tabuk ano to hor hamya sano bwtharnani chesta khai tongo. Agi bo dui bar tin bar motha phuru bo khlai tongkha, abo chesta khlai tongo. Hwnkhe NLT phuru bo ang se niji songchanai, ano Khumulwngo tongphuru, amo hai khe dosa rwkha ang roni agent khlai hwnwi ano bwthana bagwi onek phaikha. Je bwthana phainai soyong Sudhir, bono Somai hino, bo niji bo salangkha. Even tini teibo tongo, Bolong Koloi hinjak kaisa dealer khai tongnai, bo bo saka ano. Chwng nai pistol rwjakkha, tai 1000 rang rwjago, nono aphuru dukmali chwng kokna thangmani sao. Hwnkhe nwng adino kwrwi. Ama teibo tongo, ang bumung sai mano, to kwnwi sai rwkha. Kwnwi khe enough. Teibo tongo. Thangkha dekha matro, AK folding tulai phaikha. Ang ano Khumulwng tongo Probo thanani. Kintu ani God ni thani ang omo hai tapsura khai tongma bai, norok bang tini jonogon bai share khai tongo. Kubui kokno. Jara Khumulwng thang swnai de. Ang Khumulwng tongma nohu khai tongmani ma yakar kha. Omo bo yakarna nangnai abo hai, ang abo hai buji tongo. Tamni hwnkhe oroni local ni borok rok ang nai naikha maximum borok digest khai maya. Khanai na de ang tabo abo borok ani sotru ya. Ano oro bokhoknai sini tongpha ang case khaiya. Ani Tiprasa ani sotru ya, wansa ani sotru ya. Kunu jati ani sotru kwrwi. Ani sotru kha ani siya rwngma, siya rwngya wngma se ani sotru. Ang siya wngwi thokejakmani. Ani kheto o ang mai kaikha, mai borkha, mai tangri ham tongkha. Ang bera riya wngmani buini musuk phai habwi chai thamani abo sa khasiya, ani khasiya bwle. Ang tongmo bera kaham khe tongkha, oro masa hapma ya khe boigo ani kheto mai chai mankhumba. Khwnadi. Oro je bahai khe phaikha hwnkhe kha 1947 o 8124, 1948 o 9554, 1949 o Bharat bai hamani swkang, merger agreement swkang, hwnkhe 10,575. Hwnkhe no jokhon chukti wngkha khwna khe no borok waisa bai no aphuru khe phaikha 67,151. Ang pore 1950 o phaisa phaikha ek lokho 84 hajar. Hwnkhe ba 51 census jora 2,79,404 jona. Plus bongni bwsa bwtwi variation khlaikha, kai tei ang abono daiyaino. Abono barkhe khe chini aphuru 6 lokho 39 hajar something, a somoi Tripura ni census o. 6 lokho 39 hajar something bole 379 da bang tabuk o census ni boi goya ba, mono abono twi sanai maya ba. Abono dawi chwngno aphuru no loge loge no waisa bai no komiri phunuk rakha. Ka chwng khe bela tamo khaikha chini khe 3 lokho 50 hajar 359 tongma se 1941 census o chwng khe bela no aphuru khe no 2 lokho something thangkha. Tar mane prai onek hajar thwikha tako Tiprasa rok masa baliya. Tini ang twisra kunu leader omo hai sama kha khna kha khnaya. Kintu ang tak sakma kwbang borok bon bokhorok bo habya ulta ano mo kobor sakha ang so. Ang oro toithani boi se sai tongo, toitho boini kok kok sai tongo. Obono boi se sai tongo. Hingkhe aboni bagwi khajan takhuk bukhurok. Chwng jeswk phano India ni prosason tini khlainadi 145 koti taklai India ni population koti. Chwng o Tripura khe taklai census motamuti je semani report wngkha bai Aadhaar link khaimani ang record naimani 42 lokho. Hingkhe 42 lokho bi chwng bwswk 14, hardly 14 lokho. Hingkhe 14 lokho hingkhe tabuk tangwi tabuk Narendra Modi phaimani pore tai abo hai khe census khlai di wngkha abo. Chini borok abo saijaman maya le. 2021 o kun dini census o omo jatigoto khlai riya, agi khai phaio. Chwng 1911, 2011 ni census o chwng sai mano, 31 point mwswk kha, 85% lai khe 32 kasa kasa ni. Kintu tabuk ma mansi kwrwi kha ble. Narendra Modi song BJP RSS o kai, omo hai nai nai mani reservation gwi Brahmon rokni khotingo. Abono no Ambedkar ni birodhi direct saimaya wngwi international law no kirijagwi Syama Prasad Mukherjee Rashtriya Swayamsevak hinwi songchanai kaisa founder member Kolkata ni Syama Prasad Mukherjee. Boni bis kai kwlang thangkha. Boni background norok sisi saimaya ang saimano jotono. Bo Kashmir o thangwi aro ni wngkha rong thangwi andolon khaina thangwi aro Hindu rokni pondit ni bagwi thangwi sese meso jail o chopjagwi sese meso bo ha dustungwi thwikha. Hajan takhuk bukhurok. Bektigoto ano naislemani kisu ya. Ang baire wai obo sai tongo. Pradyut ji hin sai tongmani jora somon khai tongo. Bon tang nwng Maharaj wngya nang proshno khaikha o sango. Ano Dongor TV saka nwng tangwi bono Maharaj wngya. Ang hai Maharaj nungnai ang hai rajani poribarni sohobhagita Bangla himani CRR English bai Kokborok bai khe khasuk kha baksa bak uansuk tongmani tei kwrwi. Phiyaba ano salsa o je State Guest House ni bongni no nok aro o kaisa joto dopha hoda buddhijibi hinwi ano ringya koi. Ringnai khai chini Dilip Debbarma. Ano toithoro kagoj rok nini file twi pheri, proman ni pheri. Amtwi sujuk tongo hinwi sao hwnkha khe ba thangkha. Ano nugwi Pradyut aphuru ongkhordi, ongkhordi, ongkhordi. Ang file nahana sa porjonto si sisi kok silo khai. Cherai rok abo tamba. Ani file bwskango ang chukma ba file kisa bere kapjak ba ang phataro ano phai chini Dilip no da no sao. Phona ang khe tamo Pradyut no ongkhordi sao. Tamo bagwi saimaya. Thik ase ongkhor ta tongba mai chai thani sao. Phataro aswk tong sao. Ang aro tam mai chana bagwi thangba. Ang khe thangkha. Ang kwbang bung sai mano, tini social media kora tata khe sato dino jeng kwma ogotona o. Ga sese meso ang thangkha. Aphuru ano WhatsApp twi letter bo rohorjak, a meeting invite khaimani. Ga sese me tamkha, ang file naina thangkha ble. Phataro sapamba. File naina thaima se. Ongkhordi saka ongkhordi, ongkhordi saka ongkhordi. Abo one time ble. Ekta borok raja khe bodro tongna nangnai ble, borok kotha bodro tongnai ble. Ang thang ani file naina thango. Ongkhordi saka ongkhordi, ongkhordi saka ongkhordi. Ang aphuru sika saka bo ani bagwi raja ya. Ano aphuru Animesh ongkhor phai nukha. Animesh tabuk leader of opposition. Bo nukha. Abo. Ta leader of opposition kok saka miya Ranjit Debbarma MLA. Bobo rajnoitik Tripura twi paka pokriya. Khwnathun bo. Bo saka Tripura o first time bo tabukno Tiprasa rok LOP wngo samani bina bo soiya. 1977 o TUJS o saita mankha Congress nil, 56 ta CPM. Tong anthani boi phai tlang thang bai toitho. Toitho pori oi tang di. Ang no nong sakha wansa ya jesa international sangbadik bai phai di. Ang toitho bukti kok samani. Bo ano phirok da mano, bo ano phirok da mano, toitho bikti kok sai tongmani. Ang to toitho bikti kok sai tongle. Abo ang media ni bising twi tin daro phaikha, ang abono sana nai jonogonno. Kubui no twi se chwng choba ma khainai. Ebong document thik thik chwng twi setting khlaino chwng dophano thai ma gongnai. Eko tini bo norok bo nuk phaikha ano INPT party kwtal khai khlai hwnwi. Ha? Oro borok jekha phano bo se tabuk dera nai tong, party kwtal khai tong se. Ang tabuk dera naikha ani system. Ani system hwnkhe tabuk bwskango chwng thangnai sonibar discussion khlailaikha chini executive body o je tongma bai tako. Ka sachung samung ya ble. Mo dophani samung, Motha kotor chwng, chwng Pradyot no personal chwng His Excellency ba chwng bono His Majesty Bubagrani sonman rwino chwng bono chithi swinai chwng to tabuk constitutional fundamental rights nwng sai tongmani. Chwng aboni bagwi srai srai document base, Census of India ni base chwng 86.14% phano chwng abo 14 ba duino. Orthat chwng 86% assembly seat chini Tripura ha o chini abo wngkhai fundamental rights, not demand. Hwnkhe chwng omo hai khaina thang tongo, omo dophani samung no pathak khlaiya phaidi. Hwnkhe chwng joto party no chwng tini dophano hamjaknai hinwi direct separate sanai, TSP ba wngkha, tini nini Janajati Morcha no bo chwng sinai, borok bo Tiprasa mle, ha? Hwnkhe tabuk o kok phaikha saudi. Janajati Morcha, Congress, BJP jotono, CPM jotono ano bong party o juktokna bagwi ang malaigo, ringo. Obo tatal khe borok bo sato nano, ang date dut swi tonbai jotono diary o. Sai rw ano, ang chini Tripura ni chief CPM bai malai khe 2-2.5 ghonta kok salaikha bini office o. Aphuru chini borok gwnang ex CM tongo. Borok kok sakha khe no ani borok bwlai bobo. Ang bai kok san ta nani apoti tong. Aboro phaidi chini je wngkha Monmohan Debbarma na khamo jani bini o kodong Gulagati ni. Ano chini borom gwnang bumung salia khoroksa ani bondhu agini TSF khlai phuruni ani senior hwnkhe respected borok ano tlang thangkha ano Congress hapna bagwi. Ang Congress hapna bagwi ani kuno apoti kwrwi ang saka. Phiyaba ani je sotso soto, sotso soto totho bai ang thangkha khe ang Congress wngwi mano saka. Hwnkhe nwng o Tripura ring tongmale abo le usang kok se, main kok se. Olo kok sawan do. Hwnkhe abo usang kok se. Phiyaba ano le All India ni tatala kubui da hindi, jodi tatala kana Delhi rathar kai phedi ang swi tlang thangkha no agreement khai. All India ni Congress ni ST ni Gujarat ni Somji Bai Damor tabuk bo kubui da tongkha kwrwi abono inquiry khankha chini Rajmata Bibhu Devi no swngwi nai di. Bo bai baksa bo MP bo seven consecutive 35 bosor eknagari MP chajak Congress ni kaisa bo kaisa ekdom manyo goino Gujarat ni. Bo ta khai to MP liya o BJP ni bagwi. Hwnkhe bo senior advocate Gujarat High Court ni. Bo ano hamjak sugo. Bono ang Tripura twi phaikha. Border phunugwi rohorkha. Hotel Mars o toni o. Asta bole kom. Ei je Radhanagar gana o Hotel Mars hinwi kaisa ni. Hwnkhe ang tango kokno ma saka khe soto da jat khe nai di. Hwnkhe bo aphuru naiya khe border rok saka fencing ya sini bo nokma bahai se thang phai tongmolo abo bang hata hinwi mwnwi khe bo. Hwnkhe bo sakha ano, "हमने बाजूबंद जी को कहा था, उसी टाइम में हमने बाजूबंद को कहा था, हमने सुना त्रिपुरा में बांग्लादेशी बढ़ गया, बांग्लादेशी अभी संख्या बढ़ा के, बढ़ के अभी त्रिपुरा में शासन चला रहा है, इसे गणतंत्र नहीं हो सकता है, क्योंकि नागरिकता कानून तो जानकारी होना चाहिए, समझ है?" बाजूबंद छापुन, "अरे दामोर जी, हम सब ठीक ठाक है, इंडिया में सबसे ट्राइबल डेवलप है त्रिपुरा में," छापुन aphuru. Bas, first class kok. Aboni pore Bibhu Devi jokha MP phuru bo tongo MP. Aphuru bo sakha bo, "Madam," bo Maharani sao, bo Maharani sao. "महारानी, मैं सुन रहा हूँ त्रिपुरा में कोई बांग्लादेशी आ गया, बहुत संख्या बढ़ गया, अभी संख्या देखा के कोई कानून में कार्रवाई नहीं हुआ, हम तो वकील है ना," bo sakha phun. Nwng abo toitho biktik twi nongni te somosya sari ma se. ये कोई बात नहीं है saphun. हमारे त्रिपुरा में, हाँ, जाति जनजाति सब मिलके अच्छे से रह रहे हैं saphun. Tong tongo. Paikha ble, abo ani kok da, Sanjibar da dong thiya kok ble. Hwnkhe Maharani Bibhu Devi le Rajmata tabuk tongnai, bole kono parliament o sasakha refugee phai meeting khani sasakha sama kwrwi. Maharaja Kirit Bikram, bo ano hwno ta Rajbari naisle, ang naisle ble. Tini phano Pradyot personal telephone khaitongla. Haridan phadi je wngkha gotona phadi. Movement o aswk phadi ang tini aswk oyo. Kintu aro kaisa proshno tongnai, tamo nini naharmung? O movement tini sujra ang kuno soruto se maya kho. Ase baksa baksa ano go phai humki tongya no. O movement ongkhorya kamano chwng tribal ya hinwi, Tiprasa ya hinwi. Tamo issue? Tabuk je hunger se khaina tongmani Tiprasa rok omono last fight nai tongkha. Usang Roman script ro indefinite period English bai, Kokborok bai khai je maya sak mani 24 ghonta pungliya, ongkhorwi thanglaikha, pailai thangkha, Sushanta Chowdhury ni kaisa news media simi ang nukha, je agi tongma obo haino tongnai. Kuno written kwrwi, aswk phano chini borok influence laijak kha, mankha, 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 baji saji kotor kisu laikha, Roman script mankha to, borok mankha takhuk, manya khu. Atul Debbarma je ko swi rikha, Bhasha Commission ni chairman swnamjak kha Tiprasa ni bagwi, language development hwnwi. Bo chithi swimani copy norok koijon tiklai nakha, ang tiklai nakha. Ang tiklai nakha, tiklai namani ang tei salsa bo twibo ang sangbadik alada khlai tongo. Copy pori khna rwmani chithi no. Hwnkhe ang le document thumnai borok ang thumwi ma tongo. Abo ani kok borok no bo ang Harijan Debbarma no affidavit already khlai kha, ang abono gazette notification publication khlaiwi kok borok thumnai hinwi nana tongo. Kagoj to thumwi tongo ang tabuk. Hwnkhe khajani takhuk bukhukrok. Tabuk chwng ain no khai nas nangliya phun. Manual power. Tabuk chini je kaisa leader kaham khai, bo somoyo bwtwi khe istemal khaya nang. Puila swkang chwng treaty naina naikha, treaty naikha wngliya. Movement tabuk chwng nukha je issue sob somoi khwnao. Baksa baksa Tipra Motha leader ani bondhu rok to ami sasai man, ano methebo. Dara amoni simle khe tamo? Ayang central government rok sarkar Tripura government ni wanjwi rok khe chajaya ba? Hinkhe norok aro thangwi demonstration khlai salsa bon ton khe phunukgra di. Hinkhe abo khlai khe dai mana hin sa saru. Hinkhe ang abo hai khe Kamalpur phone jekha bo sahor tano. Hinkhe ang khe saka o do kok kwrwi. Tomung chini Pradyot Kishore aswk se raja ni royal siya ni bo phaiwi bwsawi andolon khe successful wngkha. Ang Haridan Debbarma tei tongthoknai ble. Chini problem solve. Chwng aphuru tei kaham khainai bwla ang saka bwla, jodi no solve wngkha tan tan oro ta protibondhok tang oro kok kotor kotor sao oro ang oro media rok bo ang malai sana nang ba. Kunu dorkar kwrwi. Hwnkhe aboni bagwi no ang sanai makha mosi. Bujiya suijawi chwng himlaimani abono. Tabuk je khwna 28 tarik, Atharamura cholo. Agi Netaji Subhas khe saka Delhi cholo. Hwnkhe tabuk chini Tiprasa rok khe Tipra Motha, Samotha ebong Somotha ni aphano jotono je raja no hamjaknai rok. Atharamura cholo. Ang bo cholo o ahoban ang thana tiyar tongo. Ang kwrwiya. Phiyaba tamni bagwi Atharamura cholo. Muya phailainai da. Nara thangwi moncho tanglaimai mwsalainai rwchapna na orchestra hai Delhi thang khlailaimai, khlailainai da. Ang abo se tabuk confuse wngwi tongo. Hwnkhe tabuk bo issue constitutional solution mane constitutional solution to Bharat ni Songbidan tabuk sudra 448 ta article songjojon wngkha. 448 ta article songjojon wngkha, tai acts and rules khe 13 14 tongo. Hwnkhe bo Songbidan ni rules bai chwng tabuk aro o thangwi Delhi cholo hwnma, Atharamura cholo, Hatai Kotor cholo, thanglai andolon khaina takhuk rok bukhukrok. Ang abono buji maya swngma se, ang se dophani sitrang thangjak sio. Ang khaino swrai swrai khlai di. Bo issue. Ang sao Tripura o tai jotoni leader slai, jotoni slai leader jotino kaham khlai kang kai Pradyot ji ni through teno wngwi mano sao. Boni tabuk je hima bai le khisa je chini bo wansukmung tongo, chwng bo bini boyos kwbang dukhu bo mankha. Tai swngcharni jogoto bo chwng guri naikha, India ni kwbangma state o guri naikha, leader kotor kotor malai naikha, Supreme Court ni lawyer kotor kotor salai naikha. Bini tabuk je tongmung bai le, abo bai le athukri, age athukri hinjago, chwng kharu phai jilik jilik chwng wansa wansa khai nilar wngthakma hai tongmung chamung bai le chwng o dophani problem solve wngya. Ang bono from the beginning thang sarikha, 2 tarik swinardi, jara jara naisik tongnai rok. 2 tarik February 2021 o. A dino bono ang saikha document rikha. Bubagra social justice movement khai rwnai. Social justice mane aro kunu wansa birodhi sajak kwrwi. Bharat ni Songbidan boro tong 38 article. Boro tong preamble. Preamble tong sa tong to protect and justice, socio economics, political rights no sa tong. Socio economics and political rights khe tamo political rights tamo Tripura ni sini Bidhan Sabha seat. Bo bono twi khainani norok tei interest ang thang khna phek. 1951 son hoite 71 son jora okhai, emonki 78% no growth phunukha. Jokhon borokni purnango rajyo wngkha, wanjwi rok Bidhan Sabha nabaikha, hwnkhe Bamfront bo phaikha. Abo pore 81, 91, 2001, 2001 census pore di 31, 29 ma tonglaikha. Tei ma barina nangliya ble. Amtwi khe nari, bwtwi khe chwngno thoke thwngwi tongdikha. Hwnkhe o 51 khe borok khe tamo growth. Bai khe growth wngkha fresh refugee influx. Ei je motamo khlaikha, motamo boi, oro tamo swijak, waire wai Tiprasa wng swngo. Motamo swijak, oro se tongo refugee rehabilitation, Tripura o kha refugee rehabilitation colony wngkha. Hwnkhe aboni bisingo phano norok tabuk ang sai tongmano sajak, hwnkhe bwtharna muchungkha phaidi, bwthar phaidi. Tamo tongkhe bo ang to, ang thwinani kiri rok wngkha thwisaya, ang nono kis kiriya, nono ha samjago. Ang omo joto sotru wngkha thasa thangkhe bo borok sotru bla jemo o phainai rok sibla. Hwnkhe ang bomo sotru buya. Tamo hwnkhe borok ha kwrwi buya, rajyo kwrwi buya. Ha bo tongo, rajyo bo tongo. Biswakobi Amartya Sen, biswa joyi orthonoitik bid Amartya Sen ni bongsodor, Rabindranath Thakur ni bongsodor, apor Susmita Sen ni bongsodor. Koto les lekha baya. Tini Jagadish Chandra Acharya, Jagadish Chandra bongsodor. Tini borok bai relation, relative bwtwi tong, aboni itihas ang san thangya. Hingkhe tini aboni bagwino o je 18 monani ahobano ang bektigoto muchung tong phano ang aro kaphigwi maya hwnmale ang srai srai ideology kwrwi. Tini wansa rok borokno chwngno sao chakla rosana bani se chwng phaio samani oro notification kaisa pori khna rono. 13 tarik October 1950 o Ranjit Kumar Roy, Chief Political Dewan tam sikaro. In accordance with the agreement executed between His Highness the Maharaja Manikya Bahadur of Tripura and Government of India and the Ministry of States, the Chakla Rosana States situated in the districts of Sylhet, Tippera, Noakhali in Eastern Pakistan will become the absolute private property of His Highness the Maharaja of Tripura with effect from 15 October 1950. 15 October ni simi tamo abo bini bektigoto sompoti se. Abo totally sabni sabni absolute East Pakistan bukhondo se. Ang bai khajang takhuk borok, ang koina muchungo. Norok bisingo tamni bagwi chwng tabuk INPT o ang join khlaikha, abono bui baksa baksa abono twi ano khub bitorko khlaio. Ang INPT o join khaima khe obono party hinwi ang tei khlaina naiya, kintu INPT nwng gosio bahai khe gosio. Hwnkhe ek number issue to gosi gosio. Hwnkhe aboni bagwino tabuk oboni policy bo tamo tubukha, chwng bwskango je mansak chwng Agartala o kaisa hall nawi next meeting o chwng achuknai, next CWC meeting nai chwng aphuru khe date type khlaiwi chwng chithi sarwnai joto Tipra Motha bubagrano personal chwng rohornai, aboni pore Tipra Motha ni president tei general secretary rohornai kangnwi kangse aboni khlainai protected relation. Tei aphuru nini social media, joto media, electronic media, tei joto kisu tongmani chini borok rokni problem le chini problem twi chwng achugwi salaigrani joto dopha horani 19 dopha, 21 dopha, joto haro dophani chwng head no bo chithi swinai. Omo hai khe chwng aphuru je chwng aro srai srai sanai chwng mohai mwtwi khe je chwng tabuk issue khlaima khe Bharat ni Songbidan bai mwswk mwswk article o kwrwngjak tei mwtwi mwtwi chwng already chini document ready. Tabuk chwng norok ni thani naio obo movement dophani samung pal samung khaina nangnai. Hingkhe aboni bisingo tei nwng saka motha rok phano chwng omono joto yachak laikha gosi laikha. Khlaina hingkhe bas paikha ang Haridan Debbarma aro thangwi ano general secretary ano president ang no chai tongna kwrwi ang aswk tongnai. Ang tongthok tongya ble. Hingkhe phiya ba tabuk nainai mani chini mothani hingkhe Greater Tipraland sara without Greater Tipraland there is no compromise hin sama ba. Tamni bagwi constitutional sorkar tabuk je aswkno thama bo tamo issue kiya sai rwkha hingkhe. Tini pha saklai rwkha hingkhe chini Pradyut ji. I shall be more happy if Pradyut ji declare the issue and issue or demand for the hunger strike related. But I am confused. Tiprasa rok ang koina muchungo. Omo hai bo tangthung Hitler ni decision hai dang thangno. Hitler tini German no world of famous khe thangwi Hitler aphuru German no dongso khe klangma hai da. Sese mosong thanai. Otirokto aggressive tei emotional bai dophani political wngwi maya. Tabuk baksa baksa khe ano naislejago, joljago. Omo raja ni birodhi sa, birodhi ya. Raja bo tini chesta khlaimani bono belai hambai. Bono tini ang Pradyut ji no ang sonman khaio. Bono chini bongso itihas ni kaisa laibuma. Bono chwng preserve khaina nango. Bono ma hingkhe hunger strike khaina ang muchung muchung ya. Bo sas command ni tongkha pai ble. Hunger strike choba no bono last choba ni miya khoroksa MLA saka. Bo tangsa mo choba no last choba, mane gonotontro khai so. Gonotontro ni ortho tamo, choba ni ortho tamo ba? Choba o odhikar ni bagwi onek kisu mango. Chwng nukha agi Russia, Soviet Union, Lenin song, Stalin song, nini ko choba ma khaima rok chwng nugo. Choba omo ses ya. Thang tongna bagwi jekunu kisimni choba no khai tongo. Democracy hwnkhe no ama khe subdue khai khenai, rule khai khenai, sagwi khenai, chengra khlainai abo tongwi maya bwle. Hwnkhe abo hai evil, irritate decision abo no administration no dongso khaina bagwi jekunu somoi jekunu choba khaina bagwi tiyar tong ma tongnai. Ang koijao ta o media bisingtwi olorok tei kwbang kok salai norok bai. Tabuk omo hai heat of the moment. Ang buji maliya je jagao 10-12 din swkang Dongo TV ni anchor bai, editor tei anchor bai, tei khoroksa MLA chini Ranjit Babu, Ranjit Debbarma, je rwkhlai, agi rwkhlai o, tabuk rwkhlai o hinwi sanaisa. Bo aphuru mwnwi suru mwnwi suru khe sable, tabuk le wak tok pun kotor kotor norok tiyar khai tongso mankha. Hin sama ba sese meso kai tangwi sikok hai khe tep, teke phailai buphuru phaikha buphuru phaiya. Olo kha amtwi khai tabuk kha hothat koriya tabuk hatai kotoro. Ang saimya tini porjonto ano khoroksa Tipra Motha leader ang phone khai sao tamni sa. Omo khaina naima khai Tripura government ni state ni BJP sarkar rok tabuk wanjwi rok gosiya, Manik Saha, Doctor Manik Saha gosiya borok. Hwnkhe central khe chwngno rina muchungjak tongo. Hwnkhe aboni bagwi thangna Tripura o omo hai khe movement khlai khe manai hinwi amtwi si hinwi ang sahoro. Hwnkhe ang saka takhukni na boto nini uansukma da na bwtwi samani abo chini Mothani hoito no kaisa khna wngso. Hwnkhe ang saka na abo hai to ain songwi tang maya. Hwnkhe to jodi no central government to Tripura government kina kun kok kwrwi. Central government tin TNB, TNB accord o kono swngwi da, rajya sarkar no swngwi da tong ba, chwng tinta na nangkha, Rajiv Gandhi sai rwkha tinta ham de rega, bas paikha bwle decision, decision no. Ha? Sixth Schedule phuru rokto bonna khlainai hinwi tini wngkosong rok, Ashok Bhattacharya song rok sai tongmani, bono president sabhapati tongma se thwi kochoknai tophon ADC ri ang tongma se rokto debo nai tongma se Ganga jol ko Hydra aka saida twi punglainai hinwi tongma se. Sese meso Indira Gandhi saisika na, आपका बाद में नहीं चलेगा, आप तो जब ज़्यादा बात करना sai jaka po aphuru ang khnamani. Nwng kok kwbang ta sri so. Nono Bangla ha paisa song khai tongmani, yakai sai jaka bo thor na kaisano. ADC हम देगा ज़रूर. Paikha bwle, hwnkhe abono tabuk chwng bai chwng ama khe makeup ta khlaidi, khaja takhuk bukhurok. Ishwar khe sotto, Satyameva Jayate, Mahatma Gandhi tabuk saka Satyameva Jayate, sotto kwrwi wngkha khe, nwng jeswk phano khlaidi, chwng sak bai sak simi se derai man rok bwle, bo thansa ni kok saka sai manliya, gonotontro o nukha chini kisu kok samani, bidyut, chini bidyut no nukha, chini bidyut bo, bobo kaisa politicians no, bobo Tipra Motha andro choli glak khaisi tongmani, phiya ba sese mese yang MDC rijak hwnkhe loge loge teisa phai paikha. Hwnkhe bobo jora jora khe waisa baino bolong borok no homo khe nai samung nai humki tumki rijak. Hwnkhe tabuk khe bo teisa neutral khe sai tongjak kha sai miya. ADC ni tei bisi bosor kwrwi kha ba bo. Amtwi jangwi sai tongkha. Takha kusu Motha no bo kaham. Dopha ni bo ka BJP chini BJP sorkar khai tongo. Borok lacking tongkhu sao. Bini a kaisa tini tok ang nai kha. Tiprasa ni borok lacking tong, bo ta sai mega bo tam Tiprasa achai bo leader khai tongkha ba. Ang abo sabo chini borok gwnang Rampada songna news media bisingtwi tabuk chini Reboti babu songna ang sai tongo tini Bikas da bo takhuk song swng tongo. Bokno ang dishonor khai maya. Je Tiprasa tini kutung kutungo chini montri tribal welfare bo sajak kha nang phai bo. Tami saka Tiprasa rok gwnang wng muchung kha phaibai sini hinwi ringkha. Hwnkhe tabuk le gwnang da wng tongkha, bwswk bo man tongkha. Ang nainai baba loan porjonto se ST ni scholarship rok porjonto se rilai manya wnglai tonglai bwle. Abo sai manliya bwtwi apni tongkha. Hwnkhe tini je ADC chalogwi tongmani sason, aro bo buji manliya, tamungwi beton rok se jora jora ri maya wnglai thangkha. Yang je neta teta rok khai saisa bo kaham bai kha, kuphung bai kha, malkhung kotor kotor khlai bai kha, jaga jomi khlai bai kha, onek kisu khlai lai tongkha, building silding construct tongkha. Abo khaima bagwi ang hingsa wngya. Ang swngma khe tamungwi abo hai khe wngkok tongkha. Hwnkhe tabuk bo somoyo sobodan. Tini je swngjakmani abono. O Tiprasa ni bahai khe somodan. Ang se o Tiprasa somodan ekmatro orono walai suklai kaklai bulai sukli soklok kwrwi wngna hwnkha khe chini ha chini sason ma phainai. A jagao chwng development kok sayawi je tongma baino chwng songram, sokto songram khe ma khainai. Hwnkhe tabuk je hatai kotor himdi samani borok oro jodi saka chwng omo hai Bharat ni Songbidan boitwi no chwng Songbidan Chini bai khela korka amendment boi twi. Bo sangbadik ano oro phaithung le, jeswk kwrwng phano. Hwnkhe tini chwng nugo, sak bai sak simi no humki rwlainai. Ang bagwi no ang le srai srai sao abono. Ang kirimang, kirimang sabono kirisinai. Sabono kirisinai, sabai samung tangsinai. TNV party gonotontro khlai phuru ekdom sara Tripura feel khlai kha, tini Bijoy Rangkhol khnaton. Tini chini borok mwnang Kripa Sadhan song khnaton. Tini khnaton Ananto Debbarma EM song rok. Sara Tripura ang guri kha, feel khlai kha, bason ri kha. Aphuru borok kwbang kha. Amo pore Congress alliance ni thampro chang kutuk thang kha aphuru khai. Aphuru no thang sei o Rajbari Bibu Devi, ta Rajmata bai kwrwngo aphuru bo MP rwla. Bon tlang ano introduction khainai khai, Sukendra Professor, Tripura University ni head of the department history ni tai hingkai Mebar Kumar Jamatia, ex minister, borom gwnang takhuk, borok kwnwi sana puila swkang Bibu Devi porichoi khaio. Ang niji kunu porichoi wngwi thangmaya. Hingke amo hai khe tini borok kwrwng kha. Anyway, khajung takhuk bukhurok, khwnani je program bo, tini ang koyo srai srai khe rithun, srai srai rikha hingkai. Chwng hai borok ba, Tripura swkang thang bo kok sana bo sujuk maya bo agino sai paijak chini Pradyut ji. Hoito no Tripura khai ani organization bai kok sari maya hingke ang borok thangnai ba. Ang naharwi ma tongnai ta, tang khainai ba. Ang hai borok basura ni sra tongma phano ang probo aswk tongmaya male ang dopha ni bagwi ang bo siyalok. Jeswk phano mai mwsai gola o chai kuplung khai thutui kai thui tongthun. Phiya ba jong bong dol hulok phurkha hulok ma hai ang bo hulok tong muchung phaio. Keta bai khe hulok sinai ba chwng. Hulokna si jaga maliya hingkai ba. Totra bukhuk khai toni kai chwng swino ang swino khaini kage swi. Belai swngo hwnwi bukhuk khai toni mani. U ma pungya khe ba ma tong ka bai khe ba ma tong sinai ta. Aboni bagwino je flag kwrwi omo kwrwi samani jesa kwrwi samani bino kaham thansa ni bagwi kaham saham kaham no. Wngkha tini BJP khainai rok, birodhi khainai rok chini bukhuk Patal Kanya song comment khlai kha. Hingkai ta Reboti song comment khlai kha, borok to rajniti khainai rok ba, rajniti comment to ma khainai no, negative positive. Abaino je Patal Kanya khe Tripura tong manliya, bono ang samano nukha. Bono bokhorok nai, sui kwrwngna bono phola nango, tola nango. Patal Kanya no ba 16 tarik December o je Khumulwng gotona wngphuru no. Somaj bad bono khlai kha bwle, khe somaj bad wngkha khe bo BJP thangkha ta. Patal Kanya phuru somaj bad khlai kha, norok news media rok tongnai rok swngwi nai, tamo norok bo tamo semiya. TSF rok tai UTF rok tam tam rok Patal Kanya 6 bosor ni bagwi somaj boycott khlai kha khu. Hingkhe bo somaj ma tongliya hingkhe bo tabuk ma thangkha ta general jaga o, hingkhe Patal Kanya tam bujo takhuro bukhuro ang Patal Kanya pokhe samaya joto logic bai se sao. Hingkhe Patal Kanya bo TPM khai tongphuru to raja bai se bisi kwthalaijak le. Hingkhe tangwi borok gothokliya. Abo to wngwi mano. Bihik bwsai ba ang porjonto ani bihik bwsa ma thangjak bo kaglai ma thangya de ba kutwi. Kaglai ang taklai ma songsar ma khaya de ba. Ang tamo khok sai tongna ba. Kubui kok no sakai se kunai bela solo samo dala bele. Ma kaglai kha ta bini noitik ba ani noitik gothokliya. Hingkhe Patal Kanya noitik bai wngkha ni gothokliya. O dino jodi uno o recording twi kha kha Pradyut ji case khlai kha bo yokya High Court o. O je Khumulwng gotona wngphuru, o je nok rok bokhor tong phai protocol. Tamni hwnkhe bo o dino meeting o aro thangwi, bono khobor ya bo thangkha. Gotona khlai thama kaham no. Thangwi bo gari saka ani gana se kaui sao. Gari bokhok jamani 4.5 lokho taka rang ang rinai. Gosona khai rikha bo aphuru. Hwnkhe tini no oro Motha, ani Motha ni member rok, warriors, tai no kono tini TPF ni jotono ang koyo, dongni bubagra koyo, amo tini ni je chapter gotona wngkha tini close ni bo sai ka phaikha bwle. Close mal tai nini taisa open wngkha ba. Kubui nar birat kisa. Hingkai nwng jodi no saka abo bubagra khai riya saka kaiba. Nungka nini aro command high command kwrwi da discipline kwrwi da. Hingka abo hai usringkhola baile dopha yogwi maya. Je kono jati, je kono army, je kono force, je kono school, je kono institution jodi discipline kwrwi kha hingka abo kono develop wngwi maya. Ang bai khajang takhuk bukhurok. Chwng sak bai sak ta naislai laisidi phaidi. Let us come together.